Video ya msiku la lero tikhala tikupatsirani mchezo umene udalipo polankhula ndi a Minister of Information amene ndi a Shadric Namalomba, pamene amayankha mafunso amene amafunsidwa okhuza nkhani ya chimanga chimene akufotokoza kuti chatsika mdziko muno, koma pali malipoti onena kuti chimangachi m'madera ambiri sichidatsikebe mtengo. So amafunsidwa kunena kuti chimanga chimene chikufotokoza kuti chatsika mtengocho chikupezekera kuti? So takhalani pompo kuti muonere zonse. Tikulandireni ku programu ina ya sabata ino ya Kulinji pano pa Times Radio. Dzina langa ndi Elvis Owahowa. Tikatere timakhala titabwera pano, tikatere timakhala titabwera, tikatere timakhala tili pano kukambirana nkhani zokhudza dziko lino. Lero nkhani yake ndi ya chimanga. Tikumva kuti chimanga chatsika mtengo, chikugulitsidwa ndithu mitengo pafupi ma 42,000, komano ife programu iyi tikumvetsedwa ndi atolankhani athu kuti ayi, sizili choncho. Madera ambiri mitengo ya chimanga ikanalibe yomwe ija, tingoti yokwera mwachidule. Ndiye tifuna tikambirane nkhani zimenezo, kuti kodi kuti chimanga chimene akuti chatsikachi chikupezeka kuti kwenikweni? Nditi ndi alendo athu osiyanasiyana, ena mstudio muno, ena pa line pa. Tikhale ndi Wanda Msisia amene atithandizire kuunika nkhani imeneyi mstudio muno. Tilinso ndi oyimirira boma kapena olankhulira boma pa nkhani zosiyanasiyana amene ndi Shadric Namalomba, alinso pa line pa. Timayembekeza kukhala ndi Amanesi Nkhata ochokera ku Farmers Union of Malawi, koma iwowa ndithu sanakwanitse kukhala nafe pa zifukwa zina. Tikhalenso ndi mkulu wa Kama amenewa ndithu ndi a John Kapito. Ndiye Wanda, tiyambe kulandirayo poti uli pafupi kena kulandira alendo athu amene pa line. Wanda, wadzuka bwanji? Choyamba tikulandira programu ya Kulinji. Ndazuka, Elvis. Kaya iwenso wadzuka bwanji? Ya, ine ndili bwino. Zimatha. Pa line pa pali a Shadric Namalomba komanso a John Kapito a Kama. Anamalomba, mawu abwino. Tiyesa kwacha. Tikulandireni ku programu ya Kulinji mawu. Ifeyo titi zikomo kwambiri. Lero ndi Ash Wednesday lero, ndiye nathamangira kukapemphera ndithu. Iya, izofunikira. Tilinso ndi mtsogoleri wa bungwe la Kama, abambo John Kapito. Akapito, mawu abwino, tikulandireni ku programu ya Kulinji. Zikomo kwambiri wawa. Zikomo. Zikomo, zikomo. Nde tiyambe ndithu ndi Owanda, mwina ungotipatsira ka brief introduction pang'ono kunena kuti nkhani yagona apa. Ena akuti yayi, chimangachi chatsika mtengo, tingoti kubomako yayi, panopo chimanga chidzigwidwa pa 42,000. Inu ndi atolankhani anu mwachita kafukufuku, mukuti yayi, chimangachi chikanalibe chokwera maboma ambiri. So chimanga chimene akuti chatsika chinchiti? Nkhani ili pati kwenikweni? Wanthu tiyambire pamenepo. Mwina tisakhazikike kwambiri pa mtengo wa 42,000. I think the truth of the matter is kuti chimanga chidakwera, chimapanga hover around 85,000, malo ena mwina 90, ena amafika mpaka 100,000 pa bag la 50 kg. Nde patasintha boma limene labwerapa, padapezeka kuti chimanga china chidayamba kusika. Tinoti mtengo wa chimanga udayamba kusika. Zimenezo even anzathu owerengera zachuma amanena kuti mukhoza kuona kuti food inflation yatsika chifukwa choti chimanga chayamba kutsika mtengo kwambiri. Nde takhala tikumafuna kufufuza kuti kodi mtengo weniweni umene ukugulisidwa chimanga ndi otani? Kwakhala kumamveka malipoti ena kuti chimangacho chifuna chisike mpaka naina kuti iye achifika mpaka na pa 38,000. Pakhala mitengo yosiyanasiyana. Koma anthu ena amaona ngati kuti chimanga sichingatheke kutsika kudusa pa 50,000 kwacha. And ambiri amene amakhala kuyamba nkhani zimene zina ndi alimi komanso anthu ogulisa chimanga, unati cost of production imene imalowa kuti munthu achite produce thumba la 50 kg ndipo vuta mwina chathu cha local chi chopangidwa mdziko muno kuti chisike kupyola pa 50,000 kwacha. So anthu ena akhala mafunsa kuti chimanga chimene chingasike kudusa pa mtengo wa 50,000 chikhala chathu chimene tikuchita produce locally kapena chikhala chimanga chimene boma lochita import, kuphatikizapo mwina ku dziko la Zambia? Komanso mtengo umene tikhale tikuwugula okhazikika umene tikhoza kumanena kuti kuposa theka la maboma mdziko munomo akhoza kumagulisa mtengo umenewo ukhala wotani? Nde zimene mmanena zija kuti tinafunsa atolankhani athu kuti azungulire mdziko la Malawi kuti ati, nde nditha kungonena mwamsangamsanga mitengo imene ikugulisidwira. Nde mtolankhani wathu wakuzomba anapita misika iwiri. Atapita ndithu msika wa kusongani, anapeza kuti kumeneko chikugulisidwa pa 60,000 pa thumba la 50 kg. Komano kwa Mponda Bwino akuti kumeneko chikugulisidwa pa 72,000. Ndakuti kumeneko chikudulirako chifukwa chokuti ana aku sukulu ya ukachenjede amagula kumenekoko. Ndi chifukwa chake ku Mponda Bwino market 72,000, pamene ku Songani market chili pa 60,000. Ku Balaka, mtolankhani wa ku Balaka wapeza kuti chimanga kumenekoko chikugulisidwa 58,000. Nkhotakota pa boma 45,000 kwacha, Ntcheu boma 55,000, Kampepuza 46,000, pamene patsangano ndi 44,000. So mutha kuona kuti muNtcheu momwemo pa boma 55, mukafika pa Kampepuza chofika 46, patsangano 44. Kumzimba, kumzimba it's ranging between 45,000 per bag to 50,000. Thyolo ndi 55,000 to 60,000. Nsanje boma chikuyenda pakati pa 65,000 ndi 70,000. Machinga 50,000, Liwonde 55,000 to 60,000. Ntaja amenepo ndiye kuti ndi pa Nselema, chili akuti pa Banira komanso Nselema, 49,000 to 55,000. Mangochi chimanga it's about 55,000 kwacha. Kasungu chili pa 50,000 kwacha. Ntchisi pakati pa 45,000 ndi 40. Dowa chili pakati pa 45,000 and 55,000. Karonga market chili pa 50,000. Neno chili pakati pa 75,000 ndi 78,000. Kumeneko ndi kumene chikukhala ngati chakwera kwambiri tikafanizira maboma ena onsewa. Kunenoko chikugulitsidwa pakati pa 75,000 ndi 78. Salima 54 komanso ena 55,000. Chitipa chili pakati pa 50 ndi 60,000, ndipo kuLilongwe chikugulitsidwa pafupifupi 60,000. Mmenemu ndi mmene atolankhani athu adazungulira kuyamba Lolemba kufikira lero mmawawu kuti aone kuti mitengo ya chimanga ikukhala bwanji, Elvis. Chabwino Wanda, zikomo kwambiri. Timve kuchokera kaye kwa mtsogoleri wa bungwe la Kama, John Kapito. Akapito, nkhani ndi imene ili m'bwalo, nkhani ili pano yokhudza chimanga. Nati tiyambire ponena kuti kodi chimangachi kuMalawi kuno chimaoneka kuti ndi mbewu imene imakhala ngati imavutavuta kukhazikikapo. Vuto nchani kwambiri? Vuto ndi chani kwenikweni pa nkhani ya chimanga? Chimaoneka kuti pera chimakhala ngati ya ena amati chisakhale cha malonda, ena ya chimangacho nchamalonda, yeah, staple food. Nkhani ya chimanga, is it a political crop kapena ndingofunsa motero? What is the issue ndi chimanga, bwana Kapito? Choyambirira mwina tingonena kuti nkhani ya chimanga chaka ndi chaka timakhala ndi nkhani imeneyi, makamaka nthawi ngati inoyi. Chimanga chimakhala kuti chikuvutirapo kuti chipezeke. Komanso chachiwiri, chimakhala kuti chimanga chimitengo ndiyokwera kwambiri. Ndiye tikamakamba nkhani ya chimanga kwambiri, ndimafuna kuti mmene akambira Wanda kufotokoza mitengo imene ili m'malo mmene mumu, koma chinanso chimene mwina sanachite kafukufukuyo, sanawonjezerepo kafukufukuyo, ndikuti koma chimangacho chikupezeka m'madera amenewo? Pa chimanga chimakhala ngati ndiye chinthu chomanga moyo wa munthu. Amati chakudya ndi moyo. Ndi chimanga mumapeza kuti chimakhala patsogolo kwambiri anthu kuchikamba chifukwa cha zimene chimangacho chimapanga kwa munthu. Chimati chimanga chikasowa mdziko, mtengo umene tikukamba panowa umakhalanso osati ndi zinthu zofunikira kwambiri ayi. Pacho chimakhala kuti chimanga chasowa, azimayi amakhala kuti akugona kuchitayo, azimayi amakhala kuti akuyenda mwina tsiku lonse kuyang'anayang'ana even madeya kuti adye. Anthu amakhala kuti akuyang'ana zinthu zoti mwina adye nthawi imeneyo, zina zikhawo, zina zosiyanasiyana zimene zimapangisa kuti kunya kuno tizidziwa kuti kuli mavuto oti achimanga mtengo umangowonjezerapo kupangisa kuti moyo ufeyo kwambiri. Koma chimene ifeyo ngati aKama timene timayang'ana ndi chakuti chakudyacho, chimangacho, nthawi ngati inoyi kuti chizipezeka, kuti anthu ena asakuchiseweza chimanga chija, number one, chimangacho chikupezeka, nditimanena kuti ziliko bwino. Chachiwiri ndi mitengoyo, kuti anthu angafikire mitengo imene ili kumsikayo. Pakali pano patanena kuti tikayerekeza ndi kumbuyo mitengo mmene inalili kwa zaka zambiri kwambiri, nthawi ngati imeneyo, nyengo yake ngati imene ya peak iyi, ndikuti chimanga mitengo yake ili bwino mmene akuakufotokozeramo, kuchokera pa mitengo yayikulu kwambiri imene timayembekezera, imene timaopa kuti mwina zikhala choncho, mwina ma 190 chakuti. Lero tikumva kuti mitengo iyi kuyenda pakati pa 40 chakuti ndi 50. 5 pa ka average kamene koko. Chimene chichi ni chinthu choti mwe singanene kuti anthu akwanitsayi kapena anthu akwanitsayi, koma ndi mtengo wonena kuti wasikirapo poyerekeza ndi mmene zinthu zikanakhalira, kuyerekeza ndi mmene zinthu zilili mdziko muno, makamaka wanda adakamaso kani ya production. Zonse zija zimapangisa kunena kuti zipereke chiopsezo kwambiri ku anthu amene ambiri timadya chimanga. Chimanga sikuti ndi malonda akumsikayi. Chimanga tikamachiyang'ana, Malawi tichiyang'ana ngati chinthu chimene ife tima ngati chovala. Popanda chimanga palibe chimene ndingapangayi mdziko munomo. Gero la moyo wathu kugwa pa chimanga. Koma chaka chino sitinamvepo mpaka na panopa kuti ufuku anthu amwalira pachoti kuli njala, anthu akusowa chakudya. Sitinamvepo kuti masukulu awa anthu akulephera kudya pachoti kapena kumene koko chimanga chasowa. Uno ni mwezi wa February, kumapetonso pakale panopa tili pakati. Zoyenera kunena kuti tasalamwira ndi miyezi ikukwana ndapo kuti anthu ayambe kukolola. Zimene zitati ziunikire kumbuyo konseku, zimene takhala tikudandaula ifeyo, kuti nthawi ngati inoyi papafunikira kuti chimangacho chikhale kusika, chimangacho chizipezeka pena paliponse. Chikamba kupezeka paliponse, mamasulira zimenezi, timasulirananso kuti chimanga ndi basic right. Pachizungu amatero, amati ma universal right apo ndi ufulu wina wotetezedwa mdziko lina lililonse, mzilizane kuti chimanga chakudya. So right to food, ufulu woti munthu akhale ndi chimanga, situchokera ku business iyayi. So chimanga samachiona ngati chinthu cha business iyayi. Ona kwina kumayikapo kuti cost of production. Ayi, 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 tisasokoneze. Chimanga, dziko lililonse liyenera kukhala ndi chimanga, chifukwa choti dziko lililonse ndilowumirizidwa kuti zikhala ndi ma staple food ake. Pa nthawi yovuta anthu azikhala nazo pafupi pafupi. Ndengati chimanga chimasowa mdziko, kumakhala kuchimwira anthu, kuchimwira mtundu wa anthu mdzikomo, ngati mmene zakhala zikupanga kumbuyo. Pakati pano chimanga chikupezeka. Tikanene kuti access to that human right, human right imene iyoyo ya right to food, amene ni ma basic right atatu: right to food, right to education and right to health. Chabwino, chabwino. Chabwino, Akapito, tibwerenso kwa inu. Tingomva kuchokera kwa Anamalomba. Anamalomba, bungwe la NFRA likugulitsa chimanga around 42,000, likugula chimanga around 42,000 kwacha, koma taona kuti mmaboma ena average price ya maize imene taonkhetsera ife kuno ku Times ndi 54,000 kwacha, ngakhale kuti mwina mwinamo mitengo yonso ndiyokwererabe. Mtengo weniweni wa chimanga, Anamalomba, ndikuti? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso limeneli komanso nkhani imeneyi yachimanga. Ndiyamba ndisanankhe funsolo, ndiyambe ndikugwirizana ndi Akapito kuti chimanga sichoti anthu nkumapangira business. Business yake ikhalano yomasunga chimangacho, kumayembekezera kuti mtengo wake ukwere mongo mwa artificial, kungosunga, kupanga create scarcity in the market ndi cholinga kuti chimanga chija Malawi adzizunzika, adzipita kukosa chipeza, kupita kukosa chipeza, kenakano nkumakweza kuti Amalawi adzizunzika. Chimanga ndi foundation ya dziko lathu lino. Munthu akadya amakagwira ntchito, munthu akadya amapita ku sukulu. Ndiyeno titalowa mbomamu tinali ndi mavuto amene wawa kuti chimangacho chimaoneka ngati kuti kulibe, pamene chimangacho pamapeto pake tinazazindikira kuti chimangacho anthu asunga. Mmene ndanenera muja, mkhalidwe woyipawu womasunga zinthu ncholinga choti ikafika January, ikamayandikira ikafika January nkumadulitsa, kumene kuti chimanga chakulibeko nkumadulitsa mitengo. Chaka chathachi chimanga nthawi ngati zino timagula, anthu ife timakagula 100,000 pa thumba. Pano tikunena kuti 50,000, 55,000, 45,000. Ndiye titalowa tinaona kuti no, a tikonze pamenepo. Boma la Professor Arthur Peter Mutharika, tikonza bwanji? Titapempha amene amakhala ndi chimangawa, "Bwerani mudzagulitse chimanga pa mtengo wa 52,500," adakana. Adanena kuti yayi, amaganiza zoyembekezera mu January zomwe zija. Ndiye ife tanena kuti yayi, ife cholinga chathu nkutumikira anthu. Ndiye tidapita ku Zambia ndikukagula chimanga chija. Ndiye chimanga chija umati ukachifikitsa m'Malawi munotu, mtengo wake chimakwana cham'ma 40, cham'ma 42,000 mkanthu, 42,500 mkanthu. Chikabwera m'Malawi muno, kuti chalowa m'Malawi muno. Komano nthawi imene mukumbukira tidanena kuti yayi, chimanga ngati mu ADMARCmu chikukhala ngati chikamasowasowa, tingoyika mtengo wa 65,000 ngati malire. Izo zinali zongopanga ati control, controlling the price. Ndiye mukafika pano kuti kodino awa an NFRA akuti akumagula pa 42,000, komano pa mtengo pa market pali chamma 45 50,000, kodi zimene zikuziona bwanji? Titero kuti NFRA ali ngatinso ine ndemwe, ali ngati inu amene mukufuna chimanga chomwecho. Ndiyeno tisachedwe ndi NFRA kuti popeza ika mtengo wa 42,000, kuti nchifukwa chachani? Chifukwa Wanda Wanda afuna, Wanda ali ndemanga pang'ono, anamalomba. Ndimati ndifunse. Ndimalize, ndimalize. Komano ningokufunsani, pepani bwana, mumaliza. Ndimalize, ndimalize, ndimalize asanapange ndemanga. Okay, chabwino. Mapanga ndemanga munthu asadayankhe. Chabwino. Ndiye ndikuti mtengo wa NFRA 42,000 ndi mitengo imene mwatchulayo, average price tikawonkhetsa mwina chamma 40 50,000. NFRA ndi sikuti mtengo wa 42,000 wa NFRA ndi lamulo kuti nonse tikugulani pa mtengo wa 42,000. Wofuna amene akuti, "Ayi, sindikagulisa, sindifuna kukagulisa ku Mzimba pa 45,000, ndifuna ndigulise ku NFRA pa 42,000," uyo nayenso ali ndi ufulu wake. Akaphatikiza ndi kuti katenga ku NFRA ndigulisa kapena ku Lilongwe, kuchitenga chimanga chikachigulise ku Mzimba pa 45,000, ndiononga ndalama zambiri, ndingogulisa ku Mzimba, ku Lilongwe, uwonso ndi ufulu wawe. These are what we call market forces. Market forces, sikuti kapena kuti boma likukakamiza anthu kuti kagulitseni ku NFRA, ayi. Ndiye nditero kunena kuti bomanso limayuza mechanisms ngati imeneyo kuti mitengo ija idzitsika. Chifukwa chachani? Kufuna kuti anthu kumudzi atetezedwe, chifukwa anthu a business, mutati muona anthu amasunga chimanga solimawo yani, awo amakhala madobadoba, ma middlemen amene amakagula chimanga chija ndikuchisunga kuyembekeza ono kuti adzapange profit pa moyo wa munthu. Anamalomba, muli sure kuti onse amene akugulitsa chimanga salimi? Palibe alimi ena ake amene amazang'ana kuti, "Ine fertilizer ndinagula 275, 165, akundigula chimanga 42,000, sakundiganizira akuluakulu kuboma akuti." Muli sure kuti onse amene amagulitsa chimanga ndi alimi oti akomesho, bwana Namalomba? Because nkhani ndi imene anthu akudandaula kuti, "Ah, ifeyo tikumaboma sili kutiganizira, fertilizer akudula." Oh, ndeno tiyambe ndi nkhani imeneyo kuti boma silikuganizira. Silikuganizira ndani? Alimi ang'onoang'ono. Along'onoang'ono amene tikuwapatsa fertilizer waulere? Iyayi, si onse amene amalandira fertilizer waulere. Tikudziwa kuti fertilizer Ndiye amene waulere sakuganizidwa ndi achatu? Anthu amene amalima okha, amene samalandira fertilizer kubomako, ang'onoang'ono, aliponso ena, chifukwa tikudziwa kuti alimi amene amalandira fertilizer amene ndi 1 million chakuti, generally wa FISP, kuti ndi FISP anayi FISP. Koma pali enanso amene amalima paokha, alima ang'onoang'ono, salandira fertilizer kuboma, ali nkuthekera, amakagula ndithu fertilizer nkulima kamunda kawa, kunena kuti, "Ayi, komatu bwana, simukutiganizira kubomako." Koditu anthutu chimene tikulakwitsa ndi chakuti mukufunano kuti no boma lizikhala ngati ma dictator, kuti no mtengo ukhale uwu, ukhale omwewu, musagulitse mtengo wina uliwonse. Mwanena apapa mmafotokoza kuti kunenwa kupanga 78,000, alipo wakamangidwa kunena kuti popeza mugulitsa chimanga chanu pa 78,000 tikumangani? Kugulitsa 45,000, kwina 78,000. Pamene Amene popo akudziwa honorable, mundilole. Amene ndithu iya, inenso ndifotokoze kayi, ndifotokoze. Mukamafotokoza Amene akudziwa- funso amene lolizakhala akudziwa lovuta ati ndikufunse, mundilole kuti ndikufunseni chifukwa zithandiza kuti mukamafotokoza muchitire tukava nkhani imeneyoyo, I think. Ndinakati awa ndifunsafunso. Eya, ndinenso ndi extension ya yomweyo, chifukwa ndikuona ngati pena pake Okay, ndiye tusokoneza. mukafunsafunsa bunduza. Eya, chabwino. Boma limakhazikisa aja timati ma minimum farm gate prices amene amakhala ngati ino nde kuti ndi lamulo pamene popo. Now, minimum farm gate prices amanena kuti munthu sungagule kusikira pamene popo. Uku kusalesa kuti ungapite kumwamba ukafika bwanji, koma at least minimum ndi imeneyoyo. Now, boma linakhazikisa a minimum farm gate price ya chimanga kuti ikhala 52,500, mokuti kumpeza munthu akugula mtengo otsikira pamene popo amamangidwa ndithu ndi kukayimbidwa mlandu kuti waphwanya lamulo la ma minimum farm gate prices. Now, NFRA ni nthambi ya boma, likugula pa mtengo osika, kuphwanya lamulo limene linakhazikitsa, like boma likuphwanya lamulo la boma, la ku boma lomwelonso. Now, ngati NFRA ikuphwanya lamulo limene boma lakhazikitsa, iwo ndi amene akuyenera kukhala nthambi ya boma kuyamba kupereka chitsanzo chomapanga Chomalemekeza ma minimum farm gate prices, then mungabwere, tingabwere bwanji pagulu pano pankumakachita penalize mavenda, atanena kuti mavenda ena amba kugula chimanga chija kati 20,000? Boma lizakhala bwanji ni mphamvu lokamumanga venda amene pamene likulephera kumanga NFRA pophwanya kugula minimum farm gate price? Tikunena izi chifukwa chofuna tizilemekeza malamulo. Zolinga zikho zokhala zabwino, koma pa ground pa tikuyenera pazikhala order. Then matifuna kuti mukamayankha muchite consider nkhani imeneyoyo. Okay, zikomo kwambiri. Ndanena kale, chimangachi malonda aliwonse tisamapange, we should not introduce what we call controlled pricing mechanism. Chimanga pene chafika pano, tanena kale kuti anthu amapanga hoard, ndi akapanga hoard mitengo ija imakwera artificially, eh? Ndiyeno mutati munene muone bwinobwino, mukabwera mbuyo, minimum farm gate price anayika maximum farm gate price amene ankayika minimum farm gate price yo anaperekanso kwa Malawi kuti maximum farm gate price ndi Tapitirizani, bwana Namalomba. Chabwino. Kukusana- Ya, ndiye ndikuyankheni. Wanda. Ndikuyankheni anduna. Ngakhale mukuyena muziyankha ndinu, malamulo ake timanena kuti tikayika minimum, munthu saloledwa kugula kusika pamene popo. Anthu amamangidwa ndithu. Pali ma cases a polisi akhala kumanga mavenda chifukwa chogula mtengo boma limayika kuti sitingagule motsika apa, cholinga chokuti amakhala achita Ndikumvetsa. Ya na Koma yake ndiye ndikufunsa kusolangalo. ndiye ndikukuyankhanirani, ndikuwuzani kuti sikukhala maximum, timayika minimum. Now Chifukwa ngati chani kukhala maximum? Ngati tikuyika minimum, ndiye nthambi ya boma ikugula kuposa pa minimum pajapa, what is government saying? Okay, awanda, ndiye ndikuwuzeni zinthu ziwiri. One, mukuti sitimayika maximum. Nthawi yakugulitsa chimanga ndi nthawi yakugula chimanga ndi zinthu ziwiri zosiyana. Pa nthawi imene takolola, anthu akugulitsa, eh? Tikupanga protect amene alimawo, anthu amene akugulitsayo. Ndiye pali nthawi yakuti chimanga cha chalimidwa, anthu achisunga, ndiye chimanga cha chikapangidwe, chikadyedwe, ndiye tiyenanso kwapanganso protect anthu okagulaja. Ndiye zikuchitika mdziko muno ndizakuti mbuyomu timayika mitengo ya minimum yemunena, koma sitimayika mitengo ya maximum, nekuti musagulitse chimangachi kwa anthu kumudzi pa mtengo osapitirira uwu. Boma lili labwera, kubwera kwake mechanism yopangira zimene zozo ndiye tikuyuza market forces. Munthu amene akunena kuti sakagulitsa ku NFRA asapite ku NFRA. Palibe chifukwa chopita ku NFRA. Silamulo londo popeza kuti 42,000 nonse ndipita ndikukujeni. Ah, munthu akagulitsa kuneno, munthu akagulitsa kuti. So ndikudabwa kuti ikukhala ngati nkhani kuti ati FRA, FRA, National Food Reserve Agency kugula pa 42,000. Isakhale nkhani. Iwonso ali wogula, ali ndi ndalama, akufuna agule. Ndipo mwafunse iwowo, atayika pa mtengo wa 42,000 agula matazi angati? Wapitisa chimanga chake ndani ku NFRA pa 42,000? Then let's not make a meal out of NFRA. Nkhani ndi yakuti mitengoyi is being determined ndi ma market forces. Ifeyo tinapanga intervene pobweretsa chimanga chochuluka choko Zambia chifukwa choti alimi kapena alimi kapena ma traders anapanga hoard ndi cholinga chakuti adzagulitse pa mtengo wopitirira 100,000. Chabwino, ana Malomba. Imeneyo. Chabwino, ana Malomba, tibweranso kwa inu. Tingopita kaye kwathu nkhani athu fo akonzeka. Tifuna timve chokera kwa Blessings Tambala kumachinga, Imamu ali kudedza ndi mtolankhani winanso ali pa line pa. Tingomva kuti chithunzithunzi chikuoneka bwanji kumeneko pa ground, kuti tipitirize nkhani bwino lomwe. Tiyambe ndiwe Blessings Tambala, ukundimva pa line pa? Ine ndikumva ndithu bwinobwino. Chabwino, ndi ukuti uli ndi mmodzi wa mavenda ogulitsa chimanga, komanso ndiyesa kuti uli ndi anthu amene amagula chimanga kumeneko amene akuchisowa chimanga. Talankhula nawo anthu, watimve kuti kodi chithunzithunzi kumachinga chikuoneka bwanji? Chabwino, zona alili ndi mmodzi wa mavenda amene amagulitsa chimanga kuno kumachinga, makamaka pa tawuni ya Liwonde, komanso ena ogula pano tikhale tikucheza nawo. Mwina choyamba tiyambe kaye ndi avendawa. Tiyambira tikudziweni. Ine ndati license. Chabwino, ndinu ndi mmodzi mwa anthu amene amagulitsa chimanga kuno. Mtengo ya chimanga mutipatse chithunzithunzi kuti mukugulitsa motani? Chimanga kuno chili pa 60,000. Pakati patinafika kufika pa 50,000, ndi chabweranso kufika pa 60,000. Nkhani ndoti kodano chimanga tikudziwa kuti alimi chathera, chasala ndi ma trader amene tsono anagula kuti azigulitsa, ndi nawo afuna kamtengono okwera. Mwina tikumakwera mokwera kusakana? Okay, katuno mnaona titi maona ngati kuti pamapo chimanga cha kupita kumapeto, ambiri no manyumba mukuatherathera, ndoti pasikano pakuchuluka anthu ogula okudya. So ti mnala kulola mudza ina chathera, ina chatani, ndeno pakati pa kaunti kakhala kuti njala yawo wapo, mtengo umasintha pamene. Komanso kuoda kuchokera kuti timakhala olimbirana, ndiye anapeza kuti mungotichajana mtengo ina ndigwama kuti malinga ndi mmene madera amene akugula. Papa muzigulisa 60,000, peza kuti mwina madera ena akugulisa mwina 65, ena 55, zimatengera ndi dera limene mukugulitsira, koma pano pali onde ndi 60,000. Chabwino. Ah, timvekonso kwa ena amene ndi ogula, mwina akatifotokozera. Tikudziweni mwina choyambirira. Tiyani pafupipa ndithu, tikudziweni dzina lanu. Ine nditayejana. Chabwino. Ah, tatifotokozera, anafotokoza mavenda makamaka mitengo ya gulira chimanga ili kuno kumachinga, makamaka aseka mutauni ya Liwonde. Inu ngati imodzi mwa amene mumagula, ah, mitengo imikueni mota? Mtengo kwase wogula simakhala bwino, kuti ndalama timapeza movuta, ndiye tikafika pasipapita chimanga kuti yakwera imasangalala, zimakhala kuti ndi mavuto amene timakumana nawo siyanasiyana popezera ndalama. Munakakonda kuti mwina mtengo utafika pali? Chimanga kanapona ndikafika pa 4000 kapena 25, mitengo yabwino ndi imene. 25 chikuba. Chigoba. Chabwino. Ah, mwina chifukwa chani? Kuti ife ndalama zimatuliraga makhauke, eya. Ayi ndithu, Elvis, chimene mwandimera ndi anthu ena pano, mmodzi mwa mavenda komanso mmodzi mwa anthu ogula makamaka chimanga tauni ya Liwonde kuno kumachinga. Za Blessings. Pano tilowere kudedza, Imamu ali naye ali pa line. Imamu, wadzuka bwanji? Kuno kudedza tadzuka bwino, kaya mina mplanta office. Iyayi, kuno kwachabwino ndithu. Nkhani ndi imeneyi, tafunsana Malawi nkhani zokhudza chimanga, akuti bwanji? Chabwino, apa ndi Malawi mmodzi amene sawachita business imene yogulitsa chimanga. Ndipo ndikudziweni dzeni. Christopher Banda. Chabwino, tatifotokozerani kuti mitengo mmene mugulitsira chimanga ndi mabwanji? Chimanga kuchita ma 55 ndi 60,000. Mitengo imeneyi idafika bwanji, poti pakatipa panalinso kutsika kwa mitengo ya chimanga? Imachitika si pakati apo chinakuwa kwambiri, chinatuluka chifukwa cha ena amalima amavuto afuna fetereza, chifukwa chake khanga kuti chimatsikirawo. Panopa ngasatha amazi kulima chimakaso chathaso, chifukwa khanga cha changokwerapo. Mwina pakuoneka tsogolo kuti chimanga chimenechi chitha kubweranso mtengo, mwina pena anthu akukonzekera zakolola chimanga mu Meyi? Apa mazungu zimangotenga ndi mmene anthu angakuleza, ndi zimangoneka ndi mmene zingayendetsa mmene wakanomba sitsike kumene kuti chifo zikhozera motani. Zikomo. Inu mwinso tikudziwenisani dzina. Ine ndine Sosten Pardon. Chabwino, inu ngati mmodzi mwa anthu ogula, mukuona bwanji kuti chimanga chikumati chikwera komanso chidzakwera, chidzatsika mtengo? Zimangotengera ndi mmene zinthu mmene zilili, zimangotengera zinthu mmene zilili, koma zimanga zimene mitengo yake ndi 50, 55. Inu ndinokhutira ndi mitengo imene, kapena mukhoza kufuna kuti maka ngati kulonga kudedza kuti chimene chitsike, chifike ngati mitengo mina ma 35,000 ngati imene boma limanenera? Tikuvomereza choncho, koma zinthu zimatengera ndi mmene mphindi imene ikunena. Mwina nthawi ngati ino kudedza kumakhala kachewere komanso zina za mdimba zimakhala kuti zikukololedwa, mwina mukuona ndi masomphenya kuti chimanga chikhoza kutsika mtengo? Ah, mmene pathe kunena kuti zithukwera kapena kutsika. Chabwino. Ndithu. Obvious, ndimene ndachezera ndi Amalawi kuno kudedza pa nkhani imeneyi ya chimanga. Iye tathokoza kwambiri mamo ali kudedza. Tibwerere kwa alendo athu. Tikuyambiranso ndi iwe Wanda. Nkhani ndi imene pakuoneka kuti pali kusiyana maganizo pa nkhani ya chimangayo, kuti achikwena chikhala chotsika, si chamalonda chimanga, ena akuti ayi nchamalonda. Mwina funso langa nkumanena kuti chimangachi chikuyenera chizikhala pa mtengo, chizikhala chotsika, chizikhala chokwera? Pali nkhani za fetereza, mwina so tiunikireko fetereza kumalawi kuno ndiodula, ziziyenda bwanji zinthuzi? Kunena kuti chikhale chotsika kapena chokwera, palibe munthu angafune chinthu kuti chizikhala chokwera. Elvis, kupasidwa mpata, tonse timafuna tizigula zinthu mitengo yomveserera, malingananso ndi kapezedwe ka ndalama ka anthu. Andi kunena zoona eti, Amene amayankhula anduna akukambapo kwakhala kukhaladi mchitidwe wina wake oyipa umene anthu amakhala amagula nthawi imene chimangaja chikupezeka kwambiri, amachigulanso chambiri, koma enanso alimiso ngakhale kumasunga ndithu, amadziwa kuti makhala aja timati lean period, kuti kuyambira cha mu November, December, January, February umapita ukuku, mitengo imakhala kuti yakwera kwambiri chifukwa choti chimakhala chimanga china chimene chimapezeka pa msika chatha, ndi anthu amene anabisa aja amachitulutsa pang'ono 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 to create demand. So because of that, ndi mchitidwe woyipa, mitengo ija imakhala kuti yosokonezeka. For government to think kuti okay, inu mukubisa chanu, ife tipeza njira yokuti tikhale kuti tichite flood market, kankutenga chimanga amene atengera ku Zambia kuja, is fine, because at the end of the day consumer asangalala. But however, boma lomweronso lili ndi udindonso omuyang'aniranso mulimiso. On the other hand, ukuku consumer azisangalala, mulimiso azisangalala, because kuti consumer akadye chimanga, mulimi amakhala kuti analima mpaka na wachikonza kuti ikafike kumene koko. So this is an act of balancing mbali zonse, uku kuzikoma, uku kuzikoma. Alimi aphunzire kuti akhoza kupanga trust boma kwagulisa chimanga, kuti ncholinga chokuti iwonso apeza kuphindu. Mmene timanena muja, ukatenga zimene zimalowa pakuti munthu apange thumba la chimanga, muzaona kuti zimenezozo ndi zimene zikuchita determine mtengo wa chimanga, chifukwa ngati iwe pa thumba la 50 kg likupanga cost pafupifupi, mwina tingwesezerete ka 50,000, sizingatheke kuti iwe ugulise less than 50. Kutanthauza kuti pali china chake chimene sitikuchita bwino pofuna kupanga thumba la chimanga. Kodi ziti mafetereza kapena alimi amene tikupanga identify ngati ndi alimi wase alimi? Chifukwa sitingakhale ndi wina aliyense kukhala mulimi wa chimanga. Tikanachita identify, so titakonza ku cost of production kuti, for example, if producing a 50 kg bag of maize is about 20 or 30,000, then selling it at 35, it makes business sense, komanso kwa munthu ogula zikumveserera. So tikuyenera tiyang'ane mbali zonse ziwiri. Chabwino. Tingothana ndatu pa nkhaniwa tisanabwere kwa John Kapito. Nelson Gonjani pa line, wadzuka bwanji ukasungu? Ayi, ndadzuka bwino ka ku Blantyre, kumadzuka bwanji nonse kumene? Tadzukanso. Lankhula nda Malawi, tichezenso ndi Akapito komanso Anamalomba pa line. Mosataya nthawi, ndifunze mone kwa munthu ameneyu. Muli bwanji, musankhulu? Ndizingani mwe. Amalawi akumvera Kasungu. Nkhani ili pano ndi yachimanga, mtengo kukhala ngati suku khazikika. Inu ngati wogula kuno Kasungu li pa 50,000 kgs, wanakonda kuti zinthu zikhale bota? Ine makamaka ngati neogula, choyambirira ndine Abdullah Ishmael Kamwendo kuno Kasungu. Chimanga choyambirira, boma mitengo iyi ona kuti atithandize ndi kuwunikira bwinobwino, chifukwa chonena kuti zipangizo zimene tikugwiritsa ntchito ngati fertilizer ndi wokwera kwambiri, pamene chimangacho ndi chotsika tikamachigula. Ndiye mtengo weniweni sukudziwika kuti ndi uchi. Ngati kuno Kasungu tikumagula 50,000 thumba, pamene madera ena timayamba tagula 30,000. Ngati motero bomalo limafunika kuti pakhale mtengo weniweni wokhazikika, komanso zipangizo za ulimizo kuti ife atipasenso zotchipa. Tigula mokwera, gulise kutigula motchipa. Chabwino, amenewo ndi maganizo a anthu akuno Kasungu. Ndichezenso ndikumaliza kuno, maganizo anu pa nkhani imeneyi ndiotani, musankhulu? Choyamba, dzina lanu? Ine dzina langa ndi Bright Bana, ndimakhala kwa Kasasa kuno Kasungu. Kwa ine sindikuona vuto lililonse, potengera kuti Amalawi tili ndi chisimu chomasunga zinthu, kuzibisa, kumafuna kuti tidzapweteka anzathu zija zikufunikira kwambiri. Ndiye kwa anthu amene adasunga chimanga, amene adasunga kandi chani, cholinga choti adzachivulise zinthu zija anthu akuzifuna kwambiri, kwa amenewo ndakuona kuti aluza. Koma ngati kwa ine, ndinokhutira ndi mmene ndikupangira boma limeneli. Ayi, ndisati kuyankhula kwakoma, ndikuperekenso ku Blantyre kuti mupitirize ndi program imeneyo. Elvis kuno ku Kasungu. Koma Nelson, tipite kwa John Kapito. Akapito, pali funso panonena kuti kodi ku Malawi kuno amene amachita produce chimanga ndani, ndipo ndi anthu oyenera kuchita kuti apitirize kuchita produce chimanga? Sikuti wina aletsedwe, pakhomo munthu wotha kukhala nkadimba, komabe system yathu yochitira produce chimanga mukuiona, mmayiona motani ku Malawi kuno? Nkhani yopanga produce chimanga imeneyoyo ndi ali Alimi ake ati? Ah, kumalawi kunoko sikuti ndikaenda kuti kuli alimi osiyana, ayi. Mulimi wina nthawi zina mongochoka mu ofesi, ah, ndapeza ndalama pakuti ndifuna ndikalime, ndifuna ndikapeze malo ndilime. Nde pali mwina ineyo kuti ndiyankhe kwambiri za mulimi, ine ndine consumer. Chimene ndimafuna kuti andipangire anthu amene amafuna zoti alimewo. Amene amazitamawo akakalima chimanga chija, timafuna ine chimene ndimayang'ana ndikapita kunsika kuti chimangacho chilipo pa mtengo wanji, koma kuti ndiapase ndondomeko alimi kuti ine omwene akumasatira njira izizo, ndingati kumpasa mfuti mdani wanga amene onse kuti ndi adani, ndi amene amatipangira chakudya. Koma tiyang'ane kuti kodi chimanga chimene tikuchinenachi chili m'manja mwa ndani? Ndanena kale kuti dziko lina lililonse limadalira nkhani ya chakudya, nkhani ya mankhwala, nkhani ya maphunziro, kuti kumenekoko anthu azipeza zinthu ngati zimene zizi mosavutikira. Ndiye tikakhala pansi tokuti tiyang'ane kuti kodi anthu amene ajawa akupanga katundu aja kumene kuja akupanga ndi ndalama zingati, ndiye tiyapweteka anthu, ndiye kuti dziko silingayende. Kuli ngati chimodzimodzi kunena kuti kumwayi wathu masiku kuti ulipire mankhwala, umalipira mwina kuti ugone akupanga admit, umalipira about maybe 10,000 kwacha. Ku Queens wopanda kulipira chilichonse, makuli madokotala omwewo kuli osiyanasiyana. Boma ndimatengapo mbali pa nkhani za zakudya kuonetsetsa kuti mdzikomo kaya anthu alima ndi mitengo yotani, koma kuti mdzikomo anthu chimangachi, chakudyachi, chikuwafikira pa mitengo yofewa ngati mmene tikuonera pakali panopa. Iyi ndi intervention ya boma imene yabwerapo. Yabwerapo chifukwa choti pakali panopa mavuto azachuma akuwapeza anthu, komanso kofunikira kuti anthu akhale ndi chakudya. Ni mbali inanso, kodi kumbuyo kumesa timamva kunena kuti kunali ma mega farm ang'onoang'ono? Ma mega farm timamva kuti alipo okwana 800 ang'onoang'ono aja. Anthu anasodwa ma mega farm. Timamvanso kuti anthu amene aja amapasidwapo ndalama zidachokera kuboma kuti manga zokhuzana ndi zoti mafetereza, mbewu zoti akagwiritse ntchito. Kodi chimanga chimene chinachoka kumene kujako, mundati muyang'anitsitse, boma linalowerapo kuthandiza alimi amene tikuonenacho? Ndingani kuti alimi amene amathandizidwa amene amanthawi imene ijayo, chimanga chawocho chili kuti? Chimanga chawocho ndi chawo kapenanso boma linalowapo moti anthunso athandizikire? Zimene tikanapemphaso pano pabwino, ana Maomba angolankhulapo nkhani mwina yofotokoza nkhani za kuti minimum and maximum prices, ayi, koma tifunse kuti anthu amene anapasidwa ndalama zimenezi, ana Maomba, mukamachoka pano mwina tilandirenso list kuchokera ku nduna wanu kuti anthu amene anapasidwa anapanga ma mega farm kubwina kulandirapo zipangizo zoti alimire zinthu zija, ndalama zimene zichazo nzaife ma consumer. Then nganso kuti akakolola, tikabwera kunsika, mitengo isonyeza kuti ndalama zanatenga kwa ifeyo. Koma tikanena kuti tiphatikize production cost ndi mtengo ya kumisika, tipha anthu. Chabwino, chabwino akapito, chabwino akapito, tapatsenso, tapatsekonso Akaphatikiza zimenezozo, ayi. Tapatse kupata Ndingosiriza kunena kuti nkhani ziti zimasule musiyana, timasule muona kuti Amalawinso ndalama nzochepera, ndi misika imene mukuiona ku nsikayi ikupanga reflect ndi ndalama zimene anthu Amalawi amakhala nazo. Akangonena kuti eni tikepo zonse zimene zimalowa kupanga produce chimanga, anthu afa, mupha anthu. Kapito, tipereke mpata kwa ana Malomba. Tikuthokozeni ife chokhala nafe mpulogalamu ya lero, koma mukhale popo mumve mayankho kuchokera kwa Malomba, kwa ana Malomba, chifukwa mafunso mafunso anu amene mufuna ayankhidwe. Ana Malomba, tiyambe ndi nkhani yokhudza anthu amene amalima chimanga ku Malawi kuno akhale ati. Mukutogwiza nazo kuti pakhale specific people oti azilima chimanga kapena aliyense adzilima, FISP ipitire ndi zina zotero, komanso mtengo wa chimanga ukhale utiuti? Ana Malomba, mafunso awiri. Mdziko muno, zikomo kwambiri, mdziko munotu anthu tili ndi maufulu akuti titha kupanga china chilichonse, kupanga bizinesi, kupanga ulimi, kupanga china chilichonsecho. Sitinganene kuti ulimi wachimanga apange awa, awa asapange, eh? Koma kuti no pakhale ndondomeko zabwino pamene tikupanga ulimi umenewu. Ndichifukwa chake mutati muone kumulima category angapo, pali mulimi amene amakhala osaukitsitsa, mwina ali ndi 1 hectare, ameneyo kuti angapeze fertilizer kumakhala kovuta. Nchifukwa chake mbuyomu mwaona pologalamu ya FISP ikuthandiza ngati alimi ngati amenewo. Enanso akumabwera ndi maganizo ena kuti ayi, mwina akathandizidwe kameneka kuwapatsa fertilizer otchipayo, mwina mwake tipange nzeru zina zakuti ayi, tingotsitsa mtengo wa fertilizer kuti aliyense adzitha kulandira kupeza fertilizer. Awonso maganizo ena amene anthu akumakamba. Komano padakali pano kuthandizira anthu ovutikitsitsa ndi zipangizo zimenezo. Nde pala anthu ena amene ali maofesi, ali ndi kuthekera, akufunano kulima chimangacho, sakudaliranso, salinso pa mndandanda olandira nawo zipangizo zotsika mtengo zimenezo, nde amakalima. Ndi palinso ena ma commercial farmers amene akufuna kupanga ngati business, zosiyanasiyana, zolinga zosiyanasiyana. Koma chachikulu nchakuti chimangacho chikalimidwa, kodino amene amapindula ndi ndani? Mutati muonetsetse, amenetu amapindula kwambiri ndi ma middlemen amenenso alibe munda. Panopa mukukamba za mavenda kuti ali kwakuti, venda agulisa mwakuti. Mumfunse vendayo, anali ndi munda? Analima? Ayi, iyenso anapita kwa mafarmers konkuja ndikukagula. Atagula, pa nthawi imeneyo adasunga, holding. Nkhani iyi apa ndiyakuti anthu akumasunga zinthu, kusungako nkolakwika. Ndiye tikati tionetsetse bwinobwino, chachikulu mwina mwake nkuona kwathu, nkhani ndiyakuti, ndiponso aprofesa ananena kale, president athu, manifesto yathu, kuti mwina tikhale ndi timati organized market, ngati mmene amapangira ku auction ya fodya, kuti no mulimi atha kutenga katundu wake kupititsa kumeneko. Kumeneko akakumana ndi mabayala, mabayala aja akaona kuti titha kugulani mwakuti, ndimakapikisana kumene kuti. Koma panopa zimene zimachitika nchakuti chimanga ena panopa chimanga chili munda, ena abwera mavenda, agula kale munda muja, kumagula munda muja chimanga chisanatani, chisanaume kapena chisanabereke nkubereka komwe, nkwapatsiratu kale alimi ndalama zija. Ndi mkhalidwe umene uwu ndi umene nokusokoneza mitengo yakuti no izikhala yokhazikika pa market pa. Koma mukandifunsa funso no kuti kodino tipange bwanji, boma layamba kale kugwira ntchito yake yabwino, ikugwiritsa ntchito pricing mechanism iyi kutsitsa chimangacho kuti chimangacho zikhala chopezeka kwa anthu Chabwino, Anamalomba, Amalawi amene akuvutika. Ndi mtengo wa chimanga ndi uti, ukhale uti, Anamalomba? Mtengo wa chimanga ukhala umene Amalawiwo akufuna kugula. Ngati kucheni akugula pa 45, ena akugula pa 50. Ngati munthu iweyo utayika poloko uyike pa 50,000, ngati munthu sakubwera kudza kugula, mawa utsitsa ndi nyengo yake imene ubwera, chifukwa chimanga chikhala chikuchikuchikuchikuchikuma posachedwa. Ngati wokuyika pa mtengo wokwera, mawa iweyo wina akakupompa akayika 50,000, akakugula iweyo wa 70, wa 70,000, akagula wa 45,000. Market forces. Chimene boma limapanga ndikupanga protect pa nthawi imene anthu akukolola chimanga, amabweretsa minimum price. Boma limabweretsa minimum price: musapondereza alimi powagula motsika, mtengo wake ndiwo. Pamene mukugulitsa chimanga cha nthawi yogulitsa ngati inoyo, imabweranso boma: musapondereze anthu ogula okuja kukagula chimanga chokuti akadye, muyenera kugula pa mtengo. Ndi zimene zachitika papa pobweretsa mitengo ngati yoyambirira, kuti kunena kuti wa 42 wa 42,500, kapena kukagula chimanga ku Zambia pa mtengo woti tabweretsa kuchipanga land pa 42,000. Izo zikuthandizira kuti inu amene munasunga chimanga cholinga chakuti mwapweteka Amalawi, dziwani kuti kuli chimangatu cha 42,000 chanuchi chikukhalirani. Nde iwonso akuopa kuti chimanga ichi chikafika ndi chikakumana ndi chaka chamawa, chimanga icho chidzakhala kuti no china chaonongeka, china iyayi chalowa chafumbwa. Ndi chifukwa chake akuchitsitsa kugulitsa. Izizo ndi ma market forces. Ngati ukuziona kuti iweyo sungakwanitse kupanga business iyo, makamaka awa opanga hoard iwe, chifukwa apa tikuwadandaulira opanga hoard momwe tizidandaulira ma farmers. Ine ndakakonda kuti discussion yathu ikhale wadandaulira ma farmers, osati ma middlemen amene akuononga the market system ya chimanga altogether. Anamalomba, Anthu akake ndi kumene kuja. Tathokoza chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji, bwana. Zikomo kwambiri ndithu, zikomo. Ziko Wanda, malizani programu iyi. Inu mawu anu otsiriza akhala utani? Manga usiriza ndikuti malingana ndi imene tinafunsira tolankhani athu, ndikuti mtengo umene tawika ngati average ndi 54,000. Boma limene likugulisa chimanga motchipa kwambiri ndi Ntchisi, 40,000. Boma limene laoneka kuti lodula kwambiri mukafukufuku amenewo ndi Neno, pakati pa 75 ndi 78. Boma kuyankhula kwa Anamalomba kuti anthu aona kumene koko kuti wina amene akudulisa anthu sazimugula, ndoti chinkakamira mwina will be forced to reduce. Chimanga ndi moyo, tiyeni tizichiyendesa bwino. Tathokoza, Wanda. Tithokozenso nonse chifukwa chotsatira programu iyi pano pa Times. Ine dzina langa ndi Elvis Hoho. Posachedwa tikupatsireni nkhani mchingerezi. Kulinji, kulinji, mwerananga kwanuko.